Informacion insistente den prensa ta lanta curiosidad y preocupacion den e fraccion di avp den Staten riba e hecho cu parlamentarionan por ta haya sumanan adicional sin cu ta declara esaki. E ta impugna un ley cu Staten a aproba cu ta bisa hustamente e contrario. Si miembronan di Staten ta haya suma extra cu nan no ta declara, e ta mancha e credibilidad y integridad di tanto miembronan di Staten como di e propio Parlamento. Fraccion di avp aparentemente tin un impresion ken ta e parlamentario cu ta haya sumanan grandi di placa adicional na su salario di Staten y cu a traves di su accion ta afecta e transparencia di Parlamento. Pero, kico avp kier haci al respecto? Tuma nota di informacion den prensa, fraccion di avp ta pidi atencion urgente pa un cuestion. Cu ta bisa cu por lo menos, of en todo caso, un miembro di Parlamento di Aruba lo ta ricibi sumanan grandi cu no ta declara. Si bo ta corda, dia cu nos a trata e ley di versobering, di limitacion di beneficionan di Parlamento, no? Nos a cambia e ley cu a wordo presenta y nos a hinca den dje cu tur miembro di Parlamento mester informa presidente di Parlamento, mester haci publico tur entrada cu e tin. Parlamentarionan di avp ta tuma e asunto hopi na serio pasobra un situacion asina ta pone integridad di Parlamento na peliger. Ta netamente pa no tin ningun minimo duda cu miembronan di Parlamento di Aruba lo ta haya placa di otro caminda, pasobra esey ta afecta e credibilidad y e integridad di Parlamento y di miembronan di Parlamento. Keme esaki ta algo serio. Ta p'esey e discusion tempo cu nos a cambia e ley tabata asina fuerte. Nos mester exigi pa cumpli cu e ley aki pasobra integridad di miembronan di Parlamento ta ta den cuestion. Comunidad mester tin seguridad cu miembronan di Staten no ta haña placa di otro caminda cu no ta Parlamento, sea pa cual sea su uso. Esaki ta pa garantisa e transparencia den Staten. Pa nos e ta motibo pa defende integridad di Parlamento y miembronan di Parlamento y exigi di tur miembro di Parlamento pa cumpli cu e ley cu nos mes a pasa. Cu ley cu nos, como como miembronan di Parlamento, nos cu ta supervisa ley, nos nos cu ta traha ley, nos cu ta supervisa ehecucion di ley, pa nos mes cumpli cu e ley y pa e motibo ey nos tin cu exigi pa tur miembro di Parlamento, tur 21 miembro cumpli y duna notificacion, declara tur entrada cu nan ta haya. Ya cu kier ta sigur cu miembronan di Staten ta cumpli cu e propio ley cu Staten a aproba riba sumanan extra cu parlamentarionan ta haña y e declaracionnan di nan entradanan, fraccion di avp kier motiva accion pa exigi cumplimento cu e ley. Parlamentarionan no por tin mas entrada adicional na nan salario sin cu ta declar'é. Nos a traha e tempo ei un tabel, depende kico bo ta haya na entrada extra, bo ta haya menos na salario como parlamentario. Nos por a scucha señora Evelyn Wever Croes tambe bin dilanti y bisa cu normalmente e no ta contesta Marlon Sneek, pero djis pa tur duidelijkheid, manera el a bisa, e no ta ricibi ningun placa extra, locual cu e ta haci como abogado lo ta prodeo, pero awe nos por mira poco acusacion basta serio den su direccion den medionan di comunicacion y. Den e caso aki, ki accion specifico avp lo tuma? Di mi parti, mi ta bay manda un carta pa, den e caso aki, presidente di Staten, pa mi puntra si e por a entrega en todo caso un documento caminda cu ta bisa cu e lo ta hayando sumanan apart di locual cu ta su, den e caso aki, su salario como parlamentario. Giovanni Muller, Noticia Wenochi. Normalmente fraccion di avp no tin conferencia di prensa na inicio di e siman, pero e seriedad di e caso aki a pone cu a yama e prensa awe. E fraccion berde kier sa si ta berdad si tin algo di indole aki tumando lugar den Parlamento, esta cu miembro di Staten cu ta haya placa extra sin declare. E miembronan di e fraccion di avp ta haci un apelacion na coleganan parlamentario pa cumpli cu ley.